คุณผู้ชมมาต่อกันนะครับผมกับ Assassincreedvalhalla ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเควสที่หลงเหลืออยู่นะครับผมน่าจะมีไม่กี่เควสแล้วนะน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของพาร์ทเนื้อเรื่องแล้วครับ New Home นี่คือเราต้องอัพให้ได้เลเวล6ใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะอันนี้น่าจะเป็นเควสที่พากุณาไปแต่งงานนะครับผมนี่ไงอันนี้เป็นเควสล่าสัตว์เบเกอร์แพลนอันนี้น่าจะเป็นเควสที่ต้องไปส่งคนหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำเควสที่มันสำคัญน้อยที่สุดก่อนผมคิดว่าเควสพากุณาไปแต่งงานเนี่ยน่าจะเป็นเควสจบนะงั้นเดี๋ยวเราพายหมอนั่นนี่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ลุย Your baker is done, Tappen, and our feasting table will be warmer for it. Avon, that is kind of. I hope one day I can repay you. You are among friends here. There's no need. No need. จะเป็นมิตรกับเราอยู่แล้วต้องการอะไรไหม I remember the good things people do for me. To warm my heart in times when kindnesses are few and far between. There was one more thing, though, if you had a moment. A grain merchant has set up downriver. I want to bring a half-dozen bags home, Downriver but I would need an extra pair of hands. ไปเลย I can คุณ lend ผู้ a ชม hand. That's a relief. I did not fancy asking Holger. น่าจะต้องพายเรือไปนะอ๋อไปตลาดเหรอ Tarben, what brought you to our clan? ทาเบน Your reputation. Heard folks say a Tha Bên bandไป of ตลาด hard-drinking, battle-scarred warriors had จ washed ริง up on ๆ shore. จริงๆเควสนี้มันน่าจะขึ้นตั้งแต่ตอนเราสร้างไอ้ที่ Taking in ทำเบเกอรี่ whatever แล้วนะ flotsam, jetsam, and jumble of misfits came to your docks. And this appeal to you. More than anything, ไปส่งด้วย always been a bit of a 500 กว่า drift. เมตรเองคุณผู้ชม The thought ไกล of มาก settling in a rowdy camp felt like a good ดูก่อนมันไปทางไหนอ๋อนั่นไง break. Cái I cây. knew my services would not be sniffed at. ไปค่อยๆกระดึ๊บไปนี่เราเลี้ยวข้างหน้านี่เราก็น่าจะถึงแล้วนะ I did not take you for a baker when we met. You have the look of someone who swings an axe. I do hear that a lot. But baking is your only craft, is that right? I have always enjoyed it, 400 เมตร and I have always been good at it. But when I'm not able to find such work, I take odd jobs where I can. So long as I can work with my hands. Well, we have that in common. ไปดิพี่เหมือนมันติดมันมีพายุปะวะเอาเดี๋ยวนะ A question, Igor. You're a warrior. A fighter. เฮ้ย That much I know. But if you could stop fighting, ไม่ได้คุณผู้ชมเราต้องฉีก You ask ออก the ไปตรง wrong กลางหน่อย question. ตัวนี้มันติดตลิ่งเกิน I ไป can stop fighting. But to do so would be to deny the essence of who I am. I think you mean, if I had to stop fighting, what would I become? ผู้หนอท่าเรือ no, you've given me the answer I wanted. It's good you found what calls you. A rare and happy thing. เฮ้ยมันเหมือนมันไปไม่ได้อ่ะเรือสมัยก่อนนี่เขาไม่ใช้ไม้พายนะคุณผู้ชมไออย่างนี้นี่เขาเรียกว่าทอหรือมันน่าจะเป็นทอนะมันไม่น่าจะเป็นพายอ่ะเห็นไหมมันเป็นยาวๆก็คือเขาจะใช้วิธีแบบ เอาไม้เนี่ยแทงลงไปในพื้นแสดงว่าไม้เนี่ยมันต้องยาวมากและอีกอย่างนึงก็คือเรือเนี่ยไอแม่น้ำที่เราล่องอยู่เนี่ยมันต้องไม่ลึกจนเกินไปนะ 30 silver's worth if you can spare it. I do have the coin. Right. Well,
Take what you need and get going. That should cover it. Thank you kindly. Of course. And you take good care of yourself. Yeah. อาจจะมีเควสเพิ่มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจบอกให้เรากลับไปที่เรือเอ้าอ๋อนี่ไงเอาเรือกลับไปที่หมู่บ้าน Is that your usual vendor? He seemed a little surprised to see you. Did he? Well, could be he knows somebody who looks น่าจะมา like. ซื้อพวกวัตถุดิบ There's ไป no ทำเบ shortage เกอ of รี่ big bearded men around here. Yeah. I suppose not. ผมลองคิดอยู่ว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้มันพายเองมันจะได้ไหมไปดิค่อยดึกไปค่อยดึกไป About your question earlier, what would I do if I weren't a warrior? I would ask the same of you. Is baking bread your greatest wish? Is there something wrong with wanting to bake bread? The Romans baked bread. The Egyptians baked bread. It is a fine trade, but is it your calling? It is my calling Oh, wow. to feed people, I'd say. อีกนิดเดียวเอง To be of service to those I care for, and who care for me. That brings me ค่อย joy. But that way, it is a noble pursuit. I don't know that it's noble. It is simply what gets me up in the อย่างนี้ morning. เราต้องใช้แรงโคตรเยอะเลยนะ เวลาเราจะพายเรือทีนึงเนี่ยเราต้องหาท่าเทียบเรืออ๋อนี่ไง Need help with your grain? No need, no need. I'll do อ the ยากให้ rest ช่วยอะไรอีกไหม myself. ไม่แล้ว Bring it in and ที่เหลือ put เดี๋ it ยวฉัน where จัด I การ like. เอง All right. It was good to speak with you, Tobin. A welcome diversion. You too, Eivor. Thank you for your help. ดีใจที่ได้เจอกันที่ได้คุยกันนะขอบคุณมากไอวอลโอเคผู้ชมเสร็จไป1เควสต่อไปเราก็จะไปคุยกับฮันเทรสก่อนฮันเทรสคือนักล่าที่เป็นผู้หญิงนะนายพรานที่เป็นผู้หญิงแปลกๆป่าวะนายพรานที่เป็นผู้หญิงเควสเนี่ยมันจะมีต่อเนื่องคุณผู้ชมคือถ้าเราทำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะสอนเราล่าสัตว์เดี๋ยวผมจะแยกเควสล่าสัตว์ที่เป็นบอสนะให้ต่างหากเดี๋ยวเราไปทำตัวเควสหลักกันก่อนดีกว่าพิซซ่าไปตามเข้าไปคือตอนแรกเนี่ยเราต้องคุยก่อนนะเหมือนผมคุยแล้วผมเฉลียวใจว่ากลัวมันจะพาไปไกลผมก็เลยหยุดไว้ก่อนไปเก็บเควสเนื้อเรื่องยาวๆเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาล่าทีหลัง Look here. Breadcrumbs and crusts. They must have stolen something from Tarbin's store, or off a table somewhere. อ่ะสอน You เรา saw แกะรอยคุณผู้ชม breadcrumbs from where you stood. They stand out clearly from the soil and grass. See there? Come, this way. ให้เราตามไปทางนี้ Smell that? ได้ That's ก a ลิ่น male มันไหม wolf, น่าจะเป็นหมาป่าตัว marking his ผู้ territory, warding off the มันมี competition. รอย How do ข you นเล็บ know ตร it's ง a นี้ด้วย male? A different odor. You pick it up. ให้เราทำอะไรวะเนี่ย How did you come to be such a skilled tracker? My family were hunters and trackers. ไปเรียนรู้การ From แกะรอย further มาจากไหน east than you've ครอบ ever ครัว seen, I imagine. ของข้าเป็น But นัก I've ล่า lived in England for มา most น of มนาน my แล้วนะ life. This is where we found Wallace. You two are siblings, as Sigurd and I are siblings. Bound by honor, not blood. อย่าบอกว่าเขากับ To hear my mother tell it, we came upon Sigurd ก็เคย Wallace ไปล่าเหมือนกัน abandoned, a babe in the woods. We took him in. Look,
the wolves made a kill here. They're in the area. Those หมา trails. ป่าน่าจะจัดการ They must have dragged the poor beast ตรง away. นี้ We're getting ไม่ closer. รู้ตัวอะไรคุณผู้ชมนี่ไงข้างหน้ามีซากศพด้วยเฮ้ยกวาง Ah, see those teeth marks on the carcass? They're different. This is the pack's doing, not just one. That's right. Let's go on. So your family found Wallace in the woods. We were traveling through the forest when I spotted a white elk ahead of us. I chased it, hoping to take it down. I lost it as I came to a clearing. And there on the ground was a wee babe, our little Wallace, swaddled and alone. Ah, look at that. The pattern on the grass. They slept here. I'm impressed, Petra. You have a raw skill. You have seen nothing just yet. เรากลับไปหาพี่ต้าเว้ย So you saw a white elk, and that led you to Wallace. That's right. It felt fated. We took him in and nursed him back to health. I was scarcely more than a toddler myself then, and from that day forward, we were raised as brother and sister. คุยกันยาวเลยคุณผู้ชมไอ้ผู้ชายที่อยู่ในบ้านนั้นน่าจะเป็นพี่ชายของพี่ต้านะ Probably fled the scene not long ago. ข้างหน้าอุ้ย I think we found our wolves. You there. Get to cover. Eivor, with me. Let's end this. I'm at your มากับ side. ข้าไปดิดูเหมือนนู่นไงหมาป่าคุณผู้ชมวิ่งว่ะนี่นี่ทุบเรียบร้อยพี่ต้าก่อนกรรม That should be all of them. Oh, thank การตัว you. สุดท้ายได้แล้ว Thank you so much. ขอบคุณมาก Both of you. ขอบคุณพวกท่านมากยังไงลุงแกะโดนกินหมดเลย Are you all right? ปลอดภัย Were ดี those ใช่ your ไหม sheep? They were. แกะเจ้าไม่เหลือ God เลย take them. They were all I had in the world. Poor blightersดี never นะ stood ที่ a ยังรอด chance. I lost my cows some months back. Now the sheep are gone. Frowning Jesus, what หมด sort ตัว of เลย farmer am I? I'm sorry for your loss. With the wolves gone, you can recover in peace. Not without the blessings of God, I won't. But I shall try. You have your life, farmer. With that alone, อย่าง you น้อย can เจ้าก็ยังไม่ always ตาย rebuild. Ava, hold. I hear something. What? I don't hear anything. Oh, goodness อ๋อนี่ไง gracious me. มี Felix, ล่อ2 ตัวคุณผู้ชม Rosemary, my beauties. ฟิลิกกับโรสแมรี่ Come ชื่อ here, แกะนะ my precious angels. Well, that worked out. This was grand, Eivor. You hunt almost as well as you fight. Give me a few weeks, I'll learn to track as well as you. Or better. I would be happy to be so humbled. This was a Okay. joy, Petra. Do not hesitate to call on me the next time you spot any errant beasts. You were the first on my list, Eivor. See you soon. เรียบร้อยคุณผู้ชม เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเควสกุณานะพาเฮียแกไปแต่งงานหน่อยไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวาร์ปได้ไหมเควสสุดท้ายเราก็จะปิดเนื้อเรื่อง Assassincreed Valhalla ชุบมา Eivor, good อี to โว see ดีจัง you. ที่ข้าเจอเจ้า I am. Did you want something or?
I was wondering. What's wrong? Bridget and I were thinking, with everything calming down the way it has. นี่ไงเจ้าสาวชื่อบิจิตนะถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ยเจ้าสาวจะอยู่ที่โอเชสเตอร์ใช่ไหม to each other. Yes, I imagined. Gunnar, to see you so happy has been a pleasure, and to marry you would be an honor. Shall I put out a call to any friends abroad? I'll be honest, Eivor. I came here with a lot of you because nothing and no one kept me back there. The Raven clan is all the family I need, and Bridget too. From all she said, she's better off here than with those she calls kin. Just a couple of foundlings we are. Then let's not bother with tradition. If you have your bride and your blade, we will see you wed. As Jarl, I do it gladly. คุณผู้ชม About you and Bridget, when do you wish to be wed? The sooner I can make her my wife, the happier I will be. But we are fine to wait until everything has settled here. Enough ไป waiting. จัดงานแต่งงานเลย Cool your forge and cover your anvil. Let's get you married. เรารอกันมานานพอแล้ว Shall we จัดการ gather ได้เลย everyone? Gather your wife and your courage. I will bring the people together. นี่พาคนอื่นๆมาที่นี่ด้วยก็ได้เอาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะได้เห็นฉากแต่งงานกันเอาวะ ลุงเอ้ย I am honored to stand before you, Gunnar, Bridget, on this bountiful day, to celebrate the strength of your bond เจ้าทั้งคู่จะยอมรับ and see ซึ่ง you กันและกัน wed. เป็นสามีภรรยาไหม I am in witness of a love that inspires and empowers. I invite you now อีวอ to เป็น speak your คนแต่งให้ vows. วะ To you, my darling Bridget, I offer this ที่รักของ blade, ข้า forged Bridget. in flames that burn as brightly as นี่ไงมอ my บดาบเป็นธรรมเนียมของเขาเหรอ heart does for you. A blade as sharp as your wit, as glinting as your beauty. May it sing through the air as sweetly as your voice meets my ears. โหไอ้ลุงนี่มันปากหวาน Dio, sé dwi dir caru ti บิ gynna. จิตพูดภาษาอะไรไม่รู้ Dwi'n นะ efo คุณ am ผู้ชม lwcus bod fi 'di dod o hyd o ti yng nghariad. And I give you my sword and my promise that I ข้า will ขอ stand มอบ at ดาบข your องข้าให้เจ้า side และสัญญา forever. ว่าจะยืนเคียงข้างเจ้าตลอดไป Hyd fi 'di breuddwydio am future yn hun. A 'di sôn tawolwch yn hope a premonition. Ond dim mount o sgraen a foresight paratoi fi y sweeping adventure meeting ti. นี่นะเจ้าสาวยอมรับ Tiw'r เจ้าบ่าว enaid fel dim arall. A dyn as strong a bwyd ti gi. Ac fel as i fierce. บอก Y กล้ากับ calon yn hedfan เซ dyr น y วี ti. งงเลยคุยอะไรกันวะ Such poetry, oh dear. You make ที่ me รักของข้า cry, my love. เจ้าทำให้ข้าร้องไห้อย่าหยี It's hedfan efo'n gilydd. Tro bywyd and beyond. อ๋อนี่ไงเขามอบอันนี้ I ให้ offer you this ring. And take ข้าก็มี yours in ให้เจ้าเหมือน kind. กันเหมือน I เป็นการ will แลก wear กำไร it ข้อมือกันนะ with คุณผู้ชม pride and เป็นพันธ honor, สัญญา warmed by the love of so perfect a lady. And I gwisg o fe fel calon, adoration a ffydd and myth. นี่กำลังพ่นคำหวานใส่กันอยู่ This is the greatest โห day of วันนี้มัน my life. ที่สุดของชีวิตเลย Embrace me, my love. ที่รัก เด็กพวกนี้ With our couple now bonded in matrimony, now we เอาละ drink. ทีนี้เราเสร็จพิธีกันแล้ว ตอนนี้ดื่มฉลองกันแหมคุณผู้ชมชุดทอนี่มันเหมาะกับความเป็นเยาว์จริงๆนะมันมีผ้ามันมีเครื่องแต่งเครื่องทรงที่มันดูแบบเหมาะสมสุดๆเกี่ยวกับความเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเนี่ยคุยกับซีเกิร์หน่อยดิ It is a strange feeling, brother. โอ้ยนี่รู้สึกโคตรแปลกประหลาดเลยพี่ชาย This งานแต่งงานเริ่มต้นขึ้น feels like something of an end. The first happy union in our home.
We have matured into something greater. ก่อนอื่นเลย So yes, ตอนนี้บ้านเราสงบ a สุขดีแล้ว beginning and an end, I think. คิดว่าเป็นจุดจบที่ดีนะ เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบที่ดี Randvi, แบนวี่ saw you looking a little lonely. จะมายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียว How nice. Are you enjoying yourself? I am. แค่รู้สึกว่ามัน Never thought I would see gruff old ดี Gunnar มาก so เลยก็เลยมายืน enraptured อยู่ตร by งนี้ woman. Enraptured by anything for that matter. He's a hard one to read, but I am pleased for him, and for this day of rest and respite. After everything, a few days of feasting will do the people some good. They need this. They do. Will you walk with me? Anywhere. Lead on. Something has been on my mind for some time. I am no ทำเป็นรีบ seer, ไปวะ but I foresaw this day long เล่นดี ago. ทำอะไรวะเนี่ย Not Gunnar's marriage, but our situation. Our success. How do you mean our success? I mean to say that I saw our settlement flourishing through our victories in war and in diplomacy. And from the day we set out from แบนวี่ Norway, นี่ดูเหมือน I knew เครียด that ต you ลอด would เวลา make เลย a fitter leader than Sigurd. It was never in his character to lead. It was always within yours. I see. Do you? You might have warned me. You would not have listened. Fair. I do hope you see it now, in all that you have done for us. Randvi, you and the people here have done more for me than I could ever repay. I am honored by your faith in me and your confidence, As I am honored by your love. and I by yours. Eivor, I want you to know that Sigurd and I are อีวอ We ล are severing มีเรื่อง the ที่ bonds of our เจ้าต้อง marriage. รู้ระหว่างข้ากับซีเกิร์ด We share a love that is steadfast, and I have faith it will forever be so, but my heart is yours. That much he knows. And I believe he is happy for us. Are you sure? Sigurd's desires are bigger than any man or woman can offer. He longs for something อ้าว more, ยังไงวะนะ something only he can find. All he wants is far, far away. All I need is right here. เหมือนไม่ได้คบกับซีเกิร์ดแบบไอ้นั่นแล้วนะคุณผู้ชมบอกว่าในหัวใจข้ามีแต่ Shall เจ้า we เอ find ว our อ way back to the wedding? Bridget might give another speech. We must not miss that. About that, I have not understood a single word of hers since Gloucestershire. Really? I find she speaks beautifully. With poetry, even. Are you kidding? Am I? Come, we should go. ไปเราต้องกลับไปที่งานแต่งงานคุณผู้ชมเควสนี่ต้องไปอัพหมู่บ้านให้เต็มเหรอเดี๋ยวผมจะลองไปคุยกับเด็ก You've ๆดู been ก่อน among us for quite some time, Rita. Are you ready to settle? Make it. For a year or two. เดด้านี่เด็กผีนะเนี่ยคุณผู้ชม Volka, my visions have left. That is good to hear. คุยแบบเร็วๆนะ Alvis. Oh, I wished to. เอาวิสหมดอ๋อนี่ไง Bridget, I gift you a formal welcome to our clan and our family. You are a fine addition to Gunnar's life and to ours. Diolch Eivor. ฟังไม่ออก Couldn't be more happy to Boma. Hoping now but well and it keeps me so the years. Yes, of course. As I say, it is wonderful to have you. Gunnar, you old trout. You're a married man. Never thought I would see the day. Nor did I. And not for Wow. lack of trying. เรียบร้อยคุณผู้ชม
เหลือใครอีกคนวะเข้มเหรอ How are the marriage customs in your country, Itham? Something like this? Like this in all the most important ways. There are smiles, cheers, and warm embraces. All that is needed, I think. เรียบร้อยหมดเกลี้ยงเควสเดี๋ยวเราลองไปอัพบ้านกันเพื่อน What do you see, Sunan? ดูว่าตรงไหนที่เรายังไม่ได้อัพบ้างอันนี้เหรอวะ 1,000 เหมือนกับว่าเราต้องพ่นเสบียงว่ะอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมตัดจบแล้วเริ่มต้นวันใหม่ A new letter. มีจดหมายมาไม่ได้อ่านเลยนะจดหมายEivor? A moment. Eivor. Tekla, you look like you wrestled a bear. Is something wrong? Gods, Eivor, I was robbed on the road between here and Lincoln. By who? Did you get a good look at them? They were Saxons, I know that much. A pack of them lifted 4 barrels of my ale and all the coin I had on me. The biggest one pulled me off my horse and stuck his mouth in my ear, said, "Tell Guthban we expected him home soon." Guthban? That's Battlebone in the Saxon tongue. Are you sure? That's what he said. It's not someone here, is it? Not that I know of. I do not begrudge us taking in orphans, Eivor, but some of these Saxons, we hardly know them. You ought to ask around. A good idea. You take care of yourself. Let me see to this. Thank you, Eivor. มันจะไม่ใช่เควสอ้าวให้เราไปคุยกับใครเนี่ย What have you brought for me today, Eivor? เดี๋ยวผมจะลองไปตามจุดที่มันใกล้ที่สุดก่อน Tarbin, ทาเบน do you have a second? มีเวลาแป๊บหนึ่งไหม I was wondering if... I am Guthban, Eivor. It means battlebone. Not the name of a cheery baker, is it? Not one who bakes bread, no. So, how did you earn this name? Before I came here, I lived another life. A brutal, bloody life. I served with a gang of mercenaries, and all they asked was violence. I swore never to... It wasn't. This is my Tarbin. These men are... Do you not hear me? อ้าวมีต่อวะ If you wish to face your old friends, I'm ready when you are. Good. ต้องตามทาเบนไปว่ะ I want you to know, should it come to blows with my old crew, I can handle it myself. Forgiving me is all the work you need to do. There's nothing to forgive. You walked away. คุยกันยาว They ยืด will โคตร shoot. By axe or by fist, I will do what must be done to protect my clan. You're living the life you want, aren't you? The Wolfka! So glad to see you. เฮ้ยแมว มีแมวด้วย Before we are spotted,
Tell me what I should expect here. Will they attack us on sight? I shouldn't think so. No, nothing like that. It's not how Wilf operates. Yes, he's a clever one. Yes, he's guide me. Rather kind when you meet him. Makes you feel like you're a friend. Family. I met him a decade ago. He was the first person to แม่เรามา truly คุยถูก welcome คนพอดีเลยคุณ to ผู้ชม see some value in me. ถ้าสมมติเราไปคุยกับคนอื่นเราก็ไม่รู้เนี่ยว่า Or intimidation. คุยมันมาต่อที่ตรงนี้ Violence. Just by the size and strength of me, he knew how to use me. อะไรครับเนี่ยตรงนี้มีหมู่บ้านเหรอมีค่ายอยู่ว่ะผมจะตีต่างว่ามันคือบนนั้นนะถ้าเราควบไปอย่างเงี้ยเราควบได้เร็วกว่าเขาเลี้ยวปะวะ So what do they want from you now? They'll want me back. They'll want me to be the man they think I am. Monstrous and massive. Wilf and them were the only family I had then. But their love was conditional. Wilf only loves what he owns. So what do you intend? I know I won't go back. I don't want more blood on my hands. But apart from that, it's hard to say. Who knows what they have in mind? โอ้ยโคตรไกลเลยอ่ะไอ้คนนี้จะพาเราไปหาที่ซ่อนของโจรมันไกลจังเอ้าทำไมผมอ๋อไอ้นั่นมันตายคุณผู้ชมโอ้โหแล้วเรายังไงเอ่ยเอ้ากดผิดโอ้ยเวรกรรมเดี๋ยวนะเอาใหม่เราอาจจะต้องเดินเควสเมื่อกี้ใหม่รอโหลดด้วยนึงโอ้โหไม่น่าพลาดเลยว่ะเมื่อกี้ถ้าไม่ผิดพลาดเนี่ยเราอาจจะได้เล่นตอนที่เราขี่ม้ามานะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องคุยใหม่แล้วก็ต้องวิ่งมาจากหมู่บ้านมาถึงตรงนี้ซึ่งมันโคตรไกลเลยอะโอ้โห I want you to know, should it come to blows with my old crew, I can handle it myself. Forgiving me is all the work you need to do. There's nothing to forgive. ไปเร็วๆได้ไหม You walked away. They pursued.
By axe or by fist, I will do what must be done to protect my clan. ผ่านตรงนี้ You're living the life you want, aren't you? เว้นนี่มึงหลอกเราไปให้โจรถอยปะวะเอาตรงนี้ไป Before we are spotted, tell me what I should expect here. Will they attack us on sight? I shouldn't think so. No, nothing like that. It's not how Wilf operates. Yes, he's a clever one. And rather kind when you meet him. ไกลมากเลยเนี่ย Makes you feel like you're a friend. Family. I met. I met him a decade ago, and he was the first person to truly welcome. เราต้องกด last save บอกเมื่อกี้ผมไปกดตัดออกไปหน้าไตเติ้ลไงทุกทีViolence. Just by the size and strength of me. เดี๋ยวเราต้องเจอหมาป่าใช่ไหมขอเปลี่ยนอาวุธก่อนป่าต้องเจอปูเนียกับExcalibur มา What do they want from you now? They'll want me back. They'll want me to be the man they think I am. Monstrous and massive. Wilf and them were the only family I had. But their love was conditional. Wilf only loves what he owns. So what do you intend? I know I won't go back. I don't want more blood on my hands. But apart from that, it's hard to say. Who knows what they have in mind?ดูเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอ๋อแต่กี้มันโดนหมาป่ากัดตาย We're stopping. That house there. They're likely within. It won't look like much, Eivor. But don't be fooled. And don't take Wilf lightly, charming as he seems. The man is a serpent. I've met plenty of charmers who turned out to be snakes. I know. Only a warning. Let's go inside. คุยกับหัวหน้าโจร Gotham, my boy, as I live and breathe, you got my message. And you brought a friend. Who might you be, Dane? His new leash? I am Eivor, and the woman you robbed was one of my clan. That will not stand. I know. I'm busted up about it. But tell Tekla, was it? Tell her that her ale is some of the finest we've tasted. Oh. I am done with you, Wilf. But we are not done with you, boy. We gave you food.
shelter, มันเหมือน ale เคย to เป็นโจร drink, มาก่อนคุณผู้ชม riches galore. We made you who you เราก็ไม่อ are. ยาก For all you เพื่อน did เลื่อน for ก็เลย him, he repaid you with blood and sweat. ระหกระ Did เหิ he นออก not? จากแก๊งนี้ You're ไป a อยู่กับเกวอ fiery one, I like that. But the ink was dried on this deal well before your number arrived in England. If you wish to clear Tarbin's name, I'm happy to help with that. It's only a small matter of cost. Some weeks back, soldiers confiscated my personal wares, shall we say. Tried to confiscate me as well, but I gave them the slip. If you're keen, you could recover my belongings and return them to me. Do that, and your name is clear. I can't. I promised myself I would leave all this behind. ข้าสัญญาไปแล้วว่าข้าจะ If it will clear Tarbin's name, we will recover what is yours. ไม่ทำเรื่องพวกนั้นอีก Where are these soldiers? Camped not far to the west. A battalion of bloated, brainwashed military men. You can't miss it for the smell. Wait here then. We will return before you sprout another pair of horns. God go with you, Eivor. โหยต้องไปมีค่ายข้างหน้าด้วยคุณผู้ชม You found it! I did. Let's bring this back to Wilf. You handled that better than I would have. Is this the sort of work you did with Wilf and your family of marauders? A quick robbery like this? That was the least of our work. We stole from the poor, killed the helpless, cheated the dimwit. แต่เหมือนเราได้ We ของ were หรืออะไร lower มาแล้ว than ป่ะ slugs. I ไม่จุดมัน shuddered. ยังให้ Oh, they have returned. We have your goods. Beautiful. Beautiful. Put them there. อ๋อเหมือนผมน่าจะไปเก็บ The ของหรือ ledger. เก็บอะไรมาแล้วอ่ะ Of course. Happy to honor it. My goodness, such a lack of trust these days. It's a dark age, no mistake. That's it then. We're done? Aye. You are free to walk from this place and live as Tarbin the boring bread maker for the rest of your days. ทำเป็นคนทำขนมปัง But you, Eivor, if you ever get tired of the settled life, we could always use a thief with your skills. Think about it. ไอ้โจรพวกนี้หาเรื่องตายนะไปกลับไปที่หมู่บ้านคุณผู้ชมทำเป็นกลับบ้านเราดีกว่า Tarbin, are you satisfied? Yes. I cannot thank you enough, Eivor. ผมว่าคือเราก็ต้อ I ง feared ไป the แบบ worst when I heard my old ระ monitor. แวดระวังด้วยนะเนี่ยไม่ให้เขาตาย Hadn't heard it in years. Now! Get the murdering heathen! โอเคมีหมาอีกเปล่าวะผมกลัวหมามันกระโดดงับคนได้ไง Yes. ตกมาก็คือจบ I เลยนะ cannot thank you enough, Eivor. I feared the worst when I heard my old moniker, Guthman. Hadn't heard it in years. Dredges up fearful memories. I imagine. How did you fall in with that bunch? After my mother died, I sought family. Wilf offered it. He looked at me, took me in and told me who I was. ไอ้บิ๊กเป็นเหมือน Who I could be. คนดูแล I เทอร์ don't เบน crave that ตอนที่แม่ belonging เทอร์เบน anymore. ตายนะ Among you lot, people accept me as I am. The greatest gift I ever got. Peace. Many men are calm because they've never known a storm. You weathered the storm and worked through it. That is a เฮ้ rare ย thing. เทอร์เบนไม่ That ใช่ทางนี้ means a lot. ชื่อนี้ไม่ได้ Thank you. You think Hecla Tao will biết be gì upset vô. with me when she learns why she was robbed? She's a kind enough woman. ทางนี้ปะวะ She has faced greater dangers than a few ใช่นะผมว่า thieves. Us? นี่ทางลัดลงได้เหมือนกัน เขาลงแบบเราไม่ได้ I suppose you don't build a clan of warriors without seeing your share of หรือ failure. เรามาเร็วเกินไป นี่ไง
มันมาไม่ได้ต้องไปอีกทางนึงว่ะโอ้ยหนุ่มเอ้ยทางแบบเร็วๆก็ไปไม่ได้ด้วยนะไปทางธรรมดาCaught my attention, you know. The moment I first saw you, I knew there was something special about you. You have an empathy. I see it in your eyes, having witnessed its absence in so many. You see a problem and you solve it. For you know it is better to see it done than to let it fester. Curse of leadership, I suppose. A calling can feel like a curse, but you wear yours well. รู้ใช่ไหมทำขนมปังอะIt's good to be home again. That is, if I haven't robbed myself of the pleasure of calling it home. Tarban, in spite of all, you're welcome here. And you owe us nothing but the work you love. Right. Payment in fresh loaves of bread. I can manage that. But first, one scrap of your past remains. Right. The ledger. Toss it. And purge the past. With pleasure. เรียบร้อยหมดหรือยัง Man of Mystery นี่ไงใช่เดี๋ยวนะคุณผู้ชม What see you? นี่ไงบ้านเรามันเหลืออีกนิดนึงผมขอเช็คดูก่อนนะว่าเสบียงมีเท่าไหร่600ต้องหาให้ได้1,000ทีนี้เราจะไปปล้นที่ไหนอะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปหาหีบก่อนนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวผมจะมาตัดให้ดูว่าพอเราอัพบ้านเต็มแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างรอสักครู่นะครับผมโอเคคุณผู้ชมครับเควสเนี่ยมันไม่มีแล้วครับผมไปไล่เช็คดูแล้วนะไม่มีเราอัพหมู่บ้านไม่ได้อัพได้มันก็จบแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดคลิปกันที่ตรงนี้นะครับ Assassincreed Valhalla เรื่องนี้ถือว่าจบกันที่ EP นี้นะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน EP ที่ผมจะพาไปล่าสัตว์แล้วก็เราจะเอาพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยมาส่งที่นี่นะไม่รู้ว่าส่งแล้วได้อะไรเดี๋ยวเราไปดูก่อนผมขอเช็คก่อนนะผมก็จำไม่ได้ I would like to see. Done shopping for the day? เฮ้ยไม่ใช่ What have you got for me? Is that โอเค everything? เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันแล้วกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ผิดพลาดกันใดต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ